Chinsa Isato Onyancha muligereria chiabono OBOTUMEKI nengo kuarigania SMS ya mangana maya nyargo kumanyikati eri twabere to kuariganiria kurasema mbia yarenge ntambe goika Chinsa chigabono chiabono maragoba litukerigaria Juma tariki 25 mutinyo gatano na kabere omwaka bw'ekiri bubere na 23 na mange abereka okolekana ayo aseri bango chikoko sansamuranira na okumanyibu nabalike baito bonsi baya sangereirie nyirabono nigobono NCCK na serikali barachigotwara omoeso monene Amayia Chinsa Isatogambero goteabune finance bill nebwente gochaka gukora mirimo INSE ya matuko 50 Neli Rioka nabogo inyirabono nigo ensemelio kwa meria serikali Azimio 1 Kenya litukulia lero bakora amasaba bene alia sensemo ya karanimio mocho Nairobi abwaso yokabiro murebwense urumuge Kenyatta bomera naboigono murebwe kiama ya ODM Raila Amolo Odinga namange abereka okolekana kero kilibono mokonyu mu governor cross county ya Kisii boigo atwara amasaba bene asegeti kia Gusii stadium ime ye county ya Kisii ayungati yali ngochiko kumanya gendera gotobwati agwetera nsemeli mtandao ensemo ya Facebook Ndizi TV News the Digital na bagi nsemeli ya YouTube na bagotonyora buna Ndizi TV News. Nyirabono ulitoko bwaterana ragwetera somuno bwimanyiririo niga korokwa Joshua utamese amangana mayeto gochaka kurwase county ya Kisii iriterana nkorokwa Vincent Onyancha omukonyi bomo governor kurwase county ya Kisii Robert Mondani gabori yabantu kwaligania AMASABO bene kunyara kobenyera bare anane aigasense ya Kenya igaya kwana ya kurwase getikiri kya Gusii stadium ime county ya Kisii ekerato aroma ya gabene wa AMASABO ekerona bare kunyora bali babete bagotegura chinkomo na GOSIIRWA bwabo CHINGAKI cyokurobekana gwa Azimio okubono gwakolekanta seka kya matokata teiki ya eta munda gukwana niganya rega kubuli murebwense William Samuel RUTO ngabayigobono mo raibwe kya ODM Odinga kone kibuna nkoliga bare chinchira cyoko nyara koigwana eliko tugutera mangana rengeto kurobekana nabo nigarokane KOMOCHIA abanyanyimbo aso gutumia chingurugo etania kerengo anekerekeria bwatani bazimio barenge kurobekana kolengana na munda ni gateruna okurobekana okunigo kwarenge kwa mulembe maiga jogo turubanigwa na abanyanyimbo. Tumuulize Mungu zote kwa Mungu tuliza bahari. Yeye ndiye muumbaji wa inji na vyote milioni. Na kwa hivyo tumekuja tumuombe atulize nchi ya Kenya. Viongozi ambao walipatiwa mamlaka kuongoza nchi hii, tukiongozwa zote na Rais William Samuel Ruto, tumuombee pia Mungu amguze akiwa kiongozi mkuu katika nchi hii, awe wa kwanza kuuliza serikali asua vyombo vya security. Ndio maandamano ambayo yamekubaliwa katika katiba yetu yawe maandamano ya amani, yawe maandamano sio ya maafa. Wakati wowote, sio sasa tu, wakati wowote tendo kama hili linafanyika, tusije tukauana ndugu kwa ndugu kwa sababu ya chama ambalo tumeamua sisi wenyewe kama Kenya kuliweka katika katiba yetu. Na gotigana yubono mwancho muligereria nigo muibori ya mokrose county ya Nyamira manyakante buna Irene Mora David agendrete koboria asomwano yare oyibona gotebekana obetega koborestari kisano omutinye gotano na kabero omwana oyo yaniga gosoma skuru ya Mura ya Nyamira omanyakante buna Brian Mongare kebaso olekraskerie gia form 3 kolengana na ngina niga gotebuna buno mwana yaniga betega koborestari kisano CHINGAKI cyokoira na gochia skuru no bakoleto mutumo komoke Gosii aftama niga koerera buna omwana niga ruete kurwa senka yago chukumotarera omosani oye oyibono ikraboni gomosani yagote abuna mbanya korana no mwana oyu Brian kolengana na ngina Irene Mora David niga gote abuna igo ikraboni gatranya ro mwana oye maiga yokobora asanya raga kobuli ndebwense orwato roboti goro yo mwana oyibono lenga osoma skuru ya Mura ya Nyamira Gosii Nyamira boys anyale kwa roboti ko jategetsene kiwa nyimbo kerange na sare na boni gagendrete kuburia bairi na basani asoko mokonya konyoro mwana oye oyibono obeirega kubura kurustari kisano umutinye go gatano na kabere Asama lieta ankoro kwa Irene Nyaboke David
ninche ng'ina omwana omborete koruta retano omotienyi osaba mpaka rero. Mwana oyu niga agosoma Nyamira Boys are form 3. Ngabeke ebinto byana ase ngokorera obwonchoreri nkaminyoka nyomba nkaratiga ng'ende ng'oiyo omwana twende nere skuru musabere ribaga mambiti nkonyora ibaga. Nkaenda nkanyora omwana nari n'abana bande abamura. Nkamurusia gwo omochio oyo ase arenge nkamotebi togende nyomba oebange togende ngokobe mpaka skuru ngosabere ribaga. Togatirimboka n'omwana one togasoa nyomba. Akabeka amacha agesibia akabeka chi uniform. Kera kora gwe dress aganteima mitigande ate simu card yane korurogoroga igasera. Tiganti irendoro mwana oyu ngayagenda agando tene noro na ende buye bachisa cherire. Kingo ikoraro nkaenda nkanyora mwana oriteyo omwana ori barenge nero bwate simu card yaye agantebi riri mwagenda no mwana taira netigocha. Ngaira na gocha ngachaka komorigia amakori ime osene bisetane ngachaka komorigi gweta akambarenge nere na atemire gokwana nere nkomwebereri. Ontebi namubori mwakwane na Brian ontebi emara wa Brian nari ngoni line ntwakwane tenera agateba ngochara ende skuru amatuka amange wanekere yegeteririo omwana oyachete kogende skuru esimieri egacheka bofu wana manye kobori omwana oyo eraini ya Brian ayo bwato semburayo kabwata gante bono obwoba nabo bondiete korwerigo togacha polisi kera toika polisi togatebi kutogende tomanya koira nabo koruga gutindo chiasengo chinasenkuru skuru rioka tokorora rendo so chirororo tanya kworoka skuru abarimu bagoteba munyare gonkonya gaki onde bwensi ora morora asa gotoka gaki nabo kong'akere simie nambe yungo kwa osori poti station kia polisi kende gionsi kerange na sole akinyare komonyora enamba nere yunkoru 07 1232 1773 na gotigana yibona omwancho muligereni gobone skuru yoboroso ya tabaka academy ritukolero bono banyara koro kyo umanyi bwabo anabana bali ba grade 3 igoro yamangana arengete korogotera somurubiri OCBC abana oni bagendete ko aligane na KOBWATA gima na kumugani murubiri yo anasokoro kyagati ebyego biri babere bakumanya na gotwara asomurubiri buno muri keito dipona sanya agotomanya water and milk. Omuroberi OCBC nigo irire meri asora gongorwa Gusii anena seche skuru chia bantu bene. Usangane skuru ya tabaka academy chingaki chia marokerero yekerasi kia grade 3 nigo baerera obuya bwa CBC. Ngalero nali abayigoli abalimu nonya abana abanyene barro obuya wa CBC weteranga morochegeiga grade 3 exhibition baringe koroke bintu bakorire gocha yesa baringe grade 2 chingaki choboigo nigo baerera gati ya morokereria abo anene okunyorege koroke mu Gusii ase barokia oboremu bwabo busibwa baiboli ngaborero twanyara koranga paka abana banchire ebintu byeto byakare utamaduni gweito ekitogoroka culture bagokerete culture okabantu aborogiti ebisabugete banyara gukora ndege ntekanene nanche karare bitikoria rero abana bamanyire etimu ya yaringe moral value as grade 3 bangokora Kenya National Examination Council assessment ekuchikoba uploaded omonyakero gase chiskuru chia bantu bene nigaboli abaiboli koa okoboko murobiri oywe asogokinya ebyagwa ao asabana Kimoranki na introduce skuru cy'abanyene private schools mbya monyara gotokonya okoba indutu obwatire CBC magoko twabikire kigese kita CBC twanyade kotebya abayigoli batokonya bakonyora ngalero mora there is a parent empowerment abayigoli mbacha babe empowered banyara kutsangana into engakiye asensemo ya barokia nigo baerera ekirenge kenene kyomurubiri oyo OCBC. So mwaka uyo ntwabwate a team ya development and nurturing values for the young learners and how they will be in future. Bono lero noro twabwate twarangiria abayobwetu no twatebetigo twachaka na barabo abana baba orokie bi meri basimekiro mwaka uyo mugima chingaki choboigo abarokiwa mbaerera mangana yaiga. This day has been great for me. Today we have had an exhibition day of CBC. We have done a traditional thing. You can see I am wearing a hat. I am the grandfather. We have done something that I have never done before. We were doing a cultural
but that was done long time ago. I'm so happy that my parents came. Abaibuli boigo babana babanyara goikerana asomo yegoywe nigo bagokera omurobiri oyo o CBC. Twachagaiga Tabaka Academy I ko enekia babana baitumba bwate project ya develop na konacha their morals. So leri twachagaiga ko enekia nkibakolete na abalimu babo andi twagokera mono hasiga singia abalimu babo bakolire. So CBC yo no murobiri olete tune serikali na ntuna abayubuli twanywanchiranire tonywanchiranite kabisa ogenderere bono ni gabayubuli bagokiwe no bokoreri bwa CBC anena sogosira aborokiwa eliokorokia ebyagwa byabo asebaganirio kubwatesiwa eliogoikerana. Is a very good thing to implement, and in fact the Tabaka Academy Director together with his staff have really embraced CBC. CBC is the competency-based curriculum. Competency means that it's based on the on the learner's potentialities. We are building on the learner's potentialities in future. Kuripoteleke taseneke Ndizi TV korwase skuru ya Tabaka Academy kutoka Amayia County ya Kisii ilitalia Neldipon Asanya. Mbiye muno mulikito dipona asanya soroboti rwa senchire yoboikirano moncho muligerano gotigara boigasa mangana rengeto gosira kwebyego kyombeke mukamenyeka tuna Forever Africa Power Dada nigo bono batebire bagochi gosira umwana umunyaroka niga gochekerego libono bariganiriyo mujega bwoko yaboyo manyeka tuna fashion bunenchire ya moyo konyara gosira umwana umunyaroko mulikito Josephat Amisi no roboti rwa senchira yoboime na enchira ya moyo koligia ebitoki ligosira asemeroberia bayakira lituko yiranyara ko bagekwenekia una omwana nyaroko nyareko bagagosirwa Amayia County ya Kisii bono nigo ekyombegia Forever Africa Power Dada kenyare ko bagekwaligania omoroberio fashion show lyokoleta abagwatani na kwenekia buna banyare ko bagosira omoyegoyo. So today we are expecting to have a fashion show, an auction and art exhibition. So the main reason is to create awareness on sexual health reproduction as well as promote talent among the youth. So we are expecting to also raise funds from the exhibition which will be used to run the event throughout the year. One of the contestants for Mr. and Miss Forever Africa. I'm happy to be here today and I want to congratulate the organizers and thank everybody for making it happen today. All I'm expecting is the best to be crowned. I'm contesting for Mr. and Miss Forever Africa, and my expectation is that we make use of our talents and skills to reach out to the vulnerable in the society. Mamincha kerokende na mwanya bantongo bakonyara ko bakoligereria omoyego fashion show unanigo okonyara ko bakoleta amo abana bali bwate chimbo chimbe abanyara ko bagwikirana nigo batebire nigo konyara ko bagokubali baga elio koerokia ebyegwa abanyara ko bagosenewa na birabyo. Kwa watu hapo nje wenye wanadhani that modeling is all about immorality and stuff like that, like it does not promote anything. Modeling is a way through which we as young people we help our society. So like most of the times people are crowned, helping mobilizing society, charity events and stuff like that. I'm a model here and tonight we are going to perform. So my expectation is that it will be a very nice event. Haba mura mona baisika banyara ko bagwikirana somo yo fashion show nigo batebire gwetere byegwe bya niga banga banyara ko bakwenyorere meremo naboigo kwegendereria sobugima bwabo bwakira lituko. Through modeling is where you get fashion designers, is where you get a lot of creators, there is where you get art being practiced in real life, where people get to wear even art. So as models, we encourage those who have the potential to do modeling to join us. Let's do this. It's not hard. It's just
but I want to encourage them that modeling is a big field. You never know where your luck goes. I always say that yes, I do study, but I am vast in my studies and vast in talent, because I know one of them will give me a chance. Maybe perhaps modeling will give me a chance to my profession. Kuripotiri kataseni kia Ndizi TV kuri kaunti ya Kisii, Eliterane Josephat Amesi. Biyamono mulikito Josephat Amisi asorobochi rwa senchero yobekirano moncho muligirano gotigana na yo togendere kumulekeralia abereka okolekana isiko yorogongo rwa Gusii maga yokubekwa byarana gotware bitange bene bigotekera nimeremo yayo murayibwense ya Mohammed Bazoum nigobono murayibwense ya Kenya William Samoei Ruto amochiri anseme yobotini wabana jeshi ane obole ndio bonne bwense ya Niger asoka no kubekere bitango murayibwense yuna kumubeka byara asense yokolengano murayibwense ya Kenya William Samoei Ruto ni gate beruna okunoko na mamincha yeli chiko na kogwania rogongo rwa Afrika muno chinse chindego cha sobwamo na konyara KOBWATA na elio murayibwense ya Niger Mohammed Bazoum konyorobo ene bwaye ngirono murayibwense yinigabaga kobe kubyara nobole ndi bw'oburayibwense yo asawana tabwatiri bagali kwikirania obokoreri bwaye. The Republic of Kenya joins the rest of the world to condemn in the strongest terms this unconstitutional act that subverts democracy through a coup d'etat and calls for the immediate release of President Mohammed Bazoum, who is reportedly seized by members of the Presidential Guard. Throughout our continent's history, we have strived tirelessly to nurture the principles of democracy, aligning ourselves with the aspirations of the African people for freedom and self-determination. This fundamental norm is crystallized in Article 4P of the Constitutive Act of the African Union, which unequivocally condemns and rejects any unconstitutional change of government. The government and the people of Kenya earnestly urge all parties involved to refrain from further escalation that might jeopardize the lives and livelihoods of the people of Niger. We call for the swift restoration of constitutional rule, ensuring the protection of the population and a return to full civilian authority while upholding utmost respect for the country's institutions. In this moment of strife, we implore all parties to engage in constructive discourse to restore peace in this fraternal nation, which has steadfastly stood as a bulwark against terrorism and its agents in na kirayibono agenrete ni gobono omurayibwense William Samoei Ruto rokane komochia muri bwazimio wa Kenya anasokorobekana kwa bere kogokolekana na abantu gosiruma bwabo kolengana na Ruto ni gate beruna abantu gosiruma bwabo nabasani kogwasege tutunensemeli yazimio wa Kenya ni gamochiri umurayibwe kyama keode mwasogote yabuna ni gale gotumeka amangana yokorobekana ekerekerie ko atumeka abasayibo bego ikabanga bokonyara gotigoro chinkoma nabande konyara gosiri omabwabo Ruto kwa na seri tukolia rero ni ganya rekagote abuna serikali ya Kenya kwanza ni begebete mirobelisene asoko ne kiunankuru warobo korre boise na kubuli murebeke makeodi Raila Morodinga gotugutera ramangana yokorobekana. Honestly, we cannot continue the culture of violence. We cannot entertain destruction of property or life, and we cannot entertain destruction of people's business on account of political competition. It is not going to be in our equation to do that. It is regrettable, it is unfortunate that we have lost lives, that Kenyan young people have lost their lives in these organized riots. And the people who are behind these riots, the people who are funding, the people who are organizing these riots that has caused the loss of life of Kenyan youth, Kenyan people, that have destroyed people's business, that have destroyed public property. Those people should be ashamed of themselves. They should apologize.
Na hekero gotigara samangana arengete buna unigo na irabo moesomo negochi ase serikali maiga yekambirkirge ya pili konyara gote ya une finance bill ne bwente gochako kolemere muri yo kansi ya motoke 50 nelimo kolengana ne kigambirge ya pili ne gya tebire bune finance bill ya wate ya mashikari atakire nawe konyara kuboria agati ebintu aho binyare kumurekerwa asobo ime inyere bune finance bill ni bona yateneta seka kubwatekana no Kenya yo mokeyo mutata konyara wekase kigambiro na konyara kwa goito we finance bill yo niko bone finance bill yibone bwente ko chako kolemere mulioka INSE ya matuko 50 nelimo aiga asense ya Kenya asekambere bono gya etiri finance bill yo na umuliki obotambe aze wizara y'emiroberi yo kanyara gokinia uchumi ya sense ya Kenya James Muhati niko bana irokoboko eganga yechikanisa INSE yekomekerikia NCCK bachakire na konyara kwaligani chikampeni bene chokone kingonyara bale KORWANIA mangana renge tokondrwa na boigo no kotanyole bintu y'abantu bene anene asense meriyo konyara kwera INSE ebinyinyi by'enyamoreo kolengana ekombekia NCCK niko gyatebiri bachakire kampeni yo konyara kone kibuna abantu konyara baroba ene bwabo no busibole bwabo anekere bagendere KORWANIA mangana arengete obochenu anaso konyara kwera INSE ebinyinyi by'enyamoreo niki kampeni ya chakabene na gote buna bachikubwatira namo nebyombe asa wizara amone wizara aho che serikali kone kinanko babwatsi bale konyara kubasira eliko ikerania anene gochia saba sai amangana arengete obochenu amo nebintu binde. The government has been working closely with the UN joint team and are developing a joint response towards ending triple threat. They have supported activities to empower the adolescents for meaning engagement in response to triple threat. With a commitment to equip adolescents to live holistic and productive lives, we endeavor to synchronize life skills and rites of passage training materials by different institutions to develop a common one that is comprehensive and relevant to our cultural and religious setting. Na magega yomo governor bwe county ya Nairobi Johnson Saka jakonyara koralibe no kuba ukoba baga yemere mase county ya Nairobi niko wana abasai chiri bunya kubatana n'abantu bande beso kiritukulira konyara kuri yemeremo ase county ya Nairobi aho bomera na segetikere gia City Stadium kolengana no mubaro ikagere goetania abantu chiri bunye niko beso kiasama baga yemeremo ase lituko liara nyirabono gati y'abantu bekera nayigo bale gati ya kemeronge tatu netano ike miaka meronge tano netatu netano aso kuligia mabaga yemerimo inyeramo omo governor we county ni ganyara kuralia mabaga yubene asebono ateba emerimera chikukira ni gwanagatia bali bakuligia emeremeyo ngamo no kunyara gosibya na kwabusa omucho Nairobi nabo kunyara kobeke ubi gochya kigali chiko sombe ubi anene gati yo mucho Nairobi egentekera abantu abanga wesoke kunyara kuligia mabaga yo elikwenyorengeria anene imeye county ya Nairobi elikonyara gosibya na korosia omucho yo o Nairobi. Nimetafuta kazi for a while now. Tukiana hii atupati kama vijana. So we had an opportunity to come here today and hatukuchagua kazi. Tulikuja kama with all the qualifications that we had. So we came to look for an opportunity and we expect that from today here we'll get something to do at least. If you look at the governor's manifesto, one of the flagship of his program is to create employment for the youth. So if you look at the bracket of the age is between 85 and 35 years. So one of the things they'll be doing will be cleaning the streets, removing litter, unclogging the drains, and of course loading the vehicles that will take the waste to the dump site. And finally, of course, part of them will be used in our beautification program because we want to start a major campaign in beautification. Oyo kabero murai wense urumuge Kenyatta litukulia rabonege kirana sama sababe na kolekana chinse mochirichi ya karani meya county ya Nairobi kubwatana na muno murai weke make ODM Raila Odinga anasoko nyera waliba betabagotiguro chinko machinti na gosiro mabwabo CHINGAKI chokorobekano kwa kolekanete eki ya etaseka kia matoka tatu urumuge Kenyatta na boigo na bwatani bande kura sense moyo kwa mere serikali ya Azimio One Kenya niko bamochia serikali ya soko nyara kutumia chinguru wetani ya kerengo anene gochia sawa nyimbo na boniko bate biribu na mbachi konyara
KOBWATA iri kunyara kubakana chiba Nyagitari bari batigote chinkoma chintindi bari asi Nyagitari asi county maiga yokorobekana kokorekana Hekara yubo igagenda tabo MC cross county ya Vihiga nigo batwara barobo amasabo bena sirito kulia rekonyara kunyara bo igo bali basiritu mabwabo na gotigoro chinkoma chinga kichokorobekana ba MC abo nigo bamoche serikali anasobo tumekibwe chingurugo etani ya kerengoro nabo nigo babo ri Vincent William Samuel RUTO no murebe makariki ya murera morodinga kone kimono chinkona chia bene ngo chichire kokorekana nigo chinga kichibasingirire gote abuna mbachi kumusira na kumubwatsia murebe makiodi emra morodinga nambaro bekane kiro murayoyo ararangirio korobekana ilikunyara kwamerelia bokoreri bwe serikali. Wana ODM ama wana Azimio tuko nyuma ya baba. Yeyote baba atasema ndio sisi tutafanya kama wana ODM katika Vihiga County. Kuna wengine wanasema ya kwamba watu wa Vihiga hawako kwa maandamano. Nataka kusema ya kwamba sisi watu wa Vihiga tunafahamu baba kabisa na tuko na yeye na tutazidi kuandamana na yeye mpaka tupatie mwelekeo ulio sawa. Mambo ambayo yamefanyika wiki 3 ambazo zimepita tunalaani vikali sana. Mambo ya serikali kutumia vibaya sheria na tear gas kuumiza Omuwaziri bw'obwerania Eludio Walo ni gobona siritu kolia bena ikirana se county ya Murang'a eli konyara koigoro murobeli bwene nabego bito so konyara kurobo koreri asenchera yekerero manyekanete buna ye jitume kazi digital laboratories kokwana kuraso kogoro ko mojego yibani garate nenchere mego chikonyara ko kanyo gwitinya na kwebi na sebi gambero nabego kyo gwitinya na kwa abasibwa asechichera nigate bergo etera so murobeli yo bachikone nango keibaro bosalia nabo konyara gwekerana ebi na nigo chingaki ya burense moyeke gambero kubwaterana amonense mejokone kibuna nkonyara koirani nsenago keya mangana lingete obosalia. It was not a hacking. There's a difference between an attempted attack and a hack. A hack means you get into the system and adulterate whatever is domiciled in there, or you interfere with the data that you find there. There was no breach of data. There was no infringement on the privacy and security of our data. So I want to assure all Kenyans that our data is safe. Our mitigation framework around the system repulsed that attempt. What they did was to try to jam the system or clog the system by making over and above ordinary levels of requests into the systems so that they interfere with the efficiencies and effectiveness of the platform. But as at last evening, our technical Monchumulikire bona yungati ya tobato kwaligane kolende nganchere gwetera soroboti runyora mache nguranda sentunde ya kabira togande gosangamo na SMS ya mangana magia asabono tigangendo mutuma komokeka kliko mwaligane captain number 001 ndemo Steven Kurwa Sensemende studio atomanya mange hanene Kurwa Sensemedia yechigo soni kuranda nobo semebuli tuko tuskagendra gotengera Ndizi tibyo wanso umusi. TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakonikirudekerene nego kurengera chibiche chinkia nabwo chinkeno nukukigima nabwo gotonyora asoro gonkorbo Gusii neji county chitoetanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo gotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomogusi. Tingi agenda tego tengere taseni kia Ndizi TV tiyawono kwadiga ni bena samangana Amayia yechigo sori buna butambe nchende mo Steven captain 001 Tota kama ngana Amayia yechigo sori korwa se county ya Kisii abwase wiki timu ya Shabana FC atoro mujega yoko yara koleta ke kombenka asaba teteriva ya sebatara chinse au ime county ya Kisii kibalenege kombe kyo kunyara wikera bateteriva abo muyego yara segeti kia Gusii stadium umuyego ole kwariga nigwo no mugavana bwe county ya Kisii Paul Simba Arati aso umuyego yini ABARAI abange baikirana gati yabo Anthony Kibage ndio mujumbe wa Kitutu Chache South Obadia Barongo mujumbe wa Bomachoge Borabu constituency
Irene Mayaka gati y'abarai bande baikirana aso omoyegoyo asebatebire bunamba yale kwa bagosire timu ya Shabana FC mwana kerera soya ira ligi ya FKF Premier League. Hivyo ndio ninaringa sasa kwa sababu hawa vijana wetu wa Shabana they have made us proud, si ndio? Na fans wetu pia mumetufanya tuwe proud sana. Nataka kutuma shout out kwanza kwa warembo wa Shabana. Mko wapi warembo wangu? Mko wapi? Simameni watu wawaone. Asanteni sana kwa kuombea team na kushabikia team. Nga Shabana nga kitole. Nga Shabana nga kitole. Shabana ria. The current team ya Shabana, I want to assure you that if you have a supporter from the heart, from the open heart, it is going to be Obadia Barongo. A talent tebwena tie GOCHENGERA bali tubwate Shabana senkoro e season ya Premier League gego chaka ntogwanjira nanga kero monto a make sure at least ngwakanare egeitekera goso egetieke inkigeko gera to koraigo etutagete to koraigo so that collections chibe buya ntobese gutwara cases chabachezaji baitonga barangeri kubatagete kwenda Sony bose batagete kwenda Nairobi yatokangamba bwato muchando bwechibe asa kwano mugavana we county ya Kisii Paul Simbara chasomo yego yubogo chengera Shabana FC kunyara kobage kubega kombe keri kia National Super League nigo mugavana Simbara janya rekoru irabuna nagendere go sire timu ya Shabana FC mono kwegerera SE gatie timu ya Shabana amona chi sponsor chirikiranya ko bachikoe timu ya Shabana FC chisiringi chi milioni ya merongevere osiba gochaka kwe ligi ya FKF Premier League CHINGAKI chicho na lirego saba abatioteribe timu ya Shabana FC kweliki INSE omorobelio monyocha kirebwa abatioteribe timu ya Shabana kweliki asitinchira CHIEKERERO gwetera chisimi chiabo. I'm delighted to be associated with the Shabana FC for doing the Gusii community proud. Having been crowned NSL champion for the 2022-2023 season. This is why I'm glad to grace this homecoming ceremony and join the team, fans, the soccer fraternity, and the community at large in celebrating the championship and evolution of our home team to the prosperous Kenya Premier League. We are today rolling out massive online fans registration exercise to help enhance fan base for Shabana FC, locally and internationally, so as to boost the avenues for supporting going forward. As the earlier promised, the sponsor had sourced for Shabana is ready to sign for sponsorship of 20 million Kenya shillings. As the team joined the KPL, it is my appeal for more sponsors and fans to come and support our team to succeed in the important Gavana Aratanyare Kobaka Ukwane Regeti Gusii Stadium Fata no omorobeli bokwaga tunago kinigwe kerengo kwegeti Gusii Stadium no chikoba kocha kire wiki ere bosia sajare kobuli monyakondo tenerete geti kogosoria segeti Gusii Stadium ochaka benegasio korengana negeti Gusii Stadium no kwena kibuna match tarikotere masegeti kukwena kibuna egeti Gusii Stadium ase tundere bosia FKF Premier League ngebege kwariga nichiko sori cha FKF Premier League korende ngeire metieji mekeigo igeti mya Shabana FC sori chintangani nebege kora gosore segeti kerikia William Olentimama na keregeti kwiranya ko bagekoera na dira ina segeti Gusii Stadium korendo mugavana Paul Simbarati one kinabeka kobeko muki korabunegeti ekyu kielire asobwango. Yeye alipewa utengenezo uwanja huu. Kulikuwa na shida kidogo, lakini kuanzia kesho, hivyo ndio umesema comment. Next week. From next week. Amesema atahakikisha, ngoja tu, atahakikisha hakuna maji nalala hapo uwanjani.
ameniambia atahakisha kwamba ameweka dawa hii nyasi ikauke, achimbe, kwa sababu wewe ndio uliweka zile sprinkles, si ndio? Bwana Komen, nataka nikuulize ndugu yangu, hakikisha kwamba uwanja huu kwa uchezaji ambao, kwa sababu sasa timu imeingia Premier League, hakikisha kwamba uwanja huu umekuwa. Umeniambia kuna pesa kidogo tunayo yako, utalipwa, lakini wewe ndio uko na pesa yetu nyingi. Kwa hivyo na kuomba yangu, from next week, vijana wako hapa wengi, wapee walime hapa. Vijana wako hapa, wapee walime. Kama utakosa kitu kidogo, mimi nitatafuta hata yangu ya mfuko. Chingaki chiechoni gobono uyo kabeiro goalkeeper ya timu ya Shabana FC amone timu ya Gusii FC mkende buna Dennis Ayusa nege soke na kovolia timu ya Shabana FC kunyara kobage komoa omoroke omanevu ya timu ya Usami Okot Chingaki Chintoereru unamono kere timu ya Soya League ya FKF Premier League kawata unekrenge kerene kirati kobasa Sami Okot kwene kibuna Shabana FC teri koira nanse ase League ya National Super League magego Soya League ya FKF Premier League na kere Sami Okot ara ene kiekyo leo tae kwara kibuna Shabana FC ne chikoli gyobo nyangongo bwe League ya FKF Premier League sabo rianda ke timu ya Shabana FC ya gutinga kichinto ero kerera Soya ase League asanya sabire kwena kibuna Kisii cyaba gosorera abege koligi ne Kisii kirikira konye timu yugosuka bosio kwetanya kerengere bono Maria tango Dennis Ayusa na alinga mchezaji wa Shabana nje na promoted team. I was there as a goalkeeper. Ona leo tabani tangani ngambo ya mona Shabana oswase keminano ya Kenyan Premier League UHURU egenteki ya mona kucha somo Gusii na Kenya ngima na leo tabanga e coach iri atirete team bale wancha bamwali baga akole bure birenge bibya bimwete kere birenge bibina bya tumia kurunzi bake timu ya Jase Premier League so mba manya ko mba basa ko mo pressure Lions bamwe ambo time bamo support kiliaga ne tibanyare ko moikanga onye na advice banyare ko mo advice elinde timu yete nyare ko li asenjerengia na nita ne ase ne kipindi katangani mba manya ko mba basa ko mo pressure ngose timu iri echikobwa bara mwali ba kwanza la rienjere ko maintain keraro the process ya ko maintain timu ya ko maintain onye ka bwate libali ko boya kombe keli then bona ama ko beke birenge bibya na nyare ko nda boya kombe keli Shabana buna bono nja bwate defense ya bona goalkeeping yarenge buya sana midfield ya bona rombe yarenge sana inare ko sabenga in front of the goal mutu ali attacking bali ko gele striking yabo kidogo ba mentor rende banyane ko machigo kyari mepira ne ko ko nyanga bona bako ba ko 1-0 1-0 ma sometimes they go very comfortable mo period ke mo bua 3-0 2-0 so striking ya bona Dennis Ayusa na reo morokyo monene bua timu ya Mayaka FC koso di League ya Kisii County na wikira boniga ni timu yetanga ina sero mbera se ko bwati waso bwagene timu ya Geturi FC na gwikira bona chiko so libere chia tigaire League ya Kisii County kunyara ko bage kwa timu chonsi bere chirase chimbe choko randa ke ningura tangane achiko bakagosoa serikali ya Nyanza Regional League bune timu ya Mosora FC kurwa sero mbende ya Kisii County League na chaire tiketi ya AMASABO wasoa ase League ya Nyanza Regional League asedeni sayusa tabire buna Mayaka FC nebe omorobe lyo moikirano kwena kibuna ne kole na mbeyemo isabale yabere nkongu sana asenyenjo buna boni gakere tuachagete tuli namba 4 uikeragati tukaba namba yemo twabere namba yemo yimba kabono yaikireta yake boni gato bwate point 26 etime goto bwate ke tuli FC bwate point 25 to bwate point yemo kero mondo gati gati mipire bere so bono kero mondo gati keringa bwe mipire yons bono yoko bwe mipire yons nyaro yanga ka namba yemo indanyare kwenda main league number 1 ga kwenda direct promotion to regional number 2 nero gochikulie main league so bono tokurwana namba yemo bono pressure no ere gabu kera to bwate point yemo na waro bale mare to nani ne timu yebangite timu ere sana so nilibono yakeringa kero muntu aconcentrate mipira yae buna kwa chimore belike gyo chikobeka andake korabuna nenyari kana wanyeke kwate pressure ni nche nabere aso mupira asemya kere menge. I believe football is about training nche no kobeka wasori bane banyare goso amasoezi concentrate buna bago train aria sama gosa nyare korekebisha toko genda geti tunyare wako mupira concentrate na Mayaka FC gwa bae matenga amasoezi na rara toko bati League ya Kisii County buna nyare kobage kwa njira buna chingaki echecho nego chiskuru kuruchi sub county au korwase county ya Kisii kiato arachigosori chiri chiekerengo kirigia county levels chiskuru choboroso chomenas chigosori au awasense meria Cardinal Otunga Mosocho
tabito KOBWATA togote biandake sub county kie gokora buya kubwe yenda sarandake sub county ya gucha yatema koba ke gokora buya mangana buna aliyenko yo korendelit kulia mambi tabito KOBWATA kebigano wetera somoroberi bw'ekigosori korandake sub county kie genderete gokora buya ase ekigosori chure chitimu chia korwerongo rwa Gusii Kisii county Nyamira county chia Vincent ya maranda ekigosori chiri chie secondary na timu nyingi nchikole tibuja timu ya temete ne timu ya itumbe ensemeri ya bamuri agosori ya volleyball kolende igatoge kana bunamba bwato mogosori otarenge moro kigo skuru eyo koirira itumbe gwako isiko gotagosori ya sechi final yecho gatechi skuru chinde chanyara koba chikobororo igonto betu KOBWATA ya yuansi tagote byandike ningi keligia kore kana chigosori echo chie secondary kibigano nitkoria nkyaso murubiri bwechi gosori muna botambo kwetu na nchende ya Steven Captain 001 Onyancha Chinsa Isato kebwikonda sebonige komwariga ni Vincent Onyancha ochaiga se enyombe yengi ya enyombe ngikarano enyomba yechigosori atebende kurese meria mangana Amayia temaiti abari kiyosemana kiali Amayia konyara kabaga kuoborito aserit koria lero amangana na manga kolekanire anda mona kero to kurigereria abasaba ngembeso kiri tukoria lero inyoro mu governor uribe county Nairobi Johnson Sakaja ni gara letia manga amabagaje mere mase county Nairobi bone gani gere city and ne county ne sana kaboria abantu beso kibari meremo ana bona senchira yogotaka komese Nairobi kwegotora abantu bagochore ubi abantu bagosibe Nairobi abantu bagochore gotokurense meyo bali bakuruzie goteri kurwase chinsem au mate Nairobi ntobate mitamenga sana Kibera Kaongare ne menge bali bakuruzie bochawo boliyo sobo ngondo boli gochigari go abantu basokina bange wetani abantu chiri bunya 4000 mbesokya no ikase gitikeri City Stadium asiri tukolia lero obali gati emyaka 75 weke emyaka 75 35 years to 85 years abantu nabanga besoke kuligira ingige korok abantu bazi degree diploma certificate igo besoke kuligira gas ingige korok buna Kenya iga ndubata abantu abanga basomu kurinde mabwati mabagayo gokora obokoreria se egasi erero ne getugia kabere torotekere sakadale kuburi obo governor nabwete gwa masakara ali endaka atabugate osa mubachita keigo narabona abangi besokire banyabugate kiona batabwati gasi konde sakajera nanyorete gasi namakara nimaite natemete buna konyara kunyamatira bakora gusireri akunyekera na kanyara kabaga guchakie gasi eri ari mugabana o Nairobi igobono egasi by the end mo komanyo monto chigasi ne chinko chigasi njigolete go monto kabwate gasi ndi onse obosemi mbulibuna mosaondo bonsares ko bwate gasi na kina kwalindire gasi nebenke nebachibesa ne chinke nebane chinyinge keriyo koria andaka no bwate gasi gokora iskoga akuna kazi igobono mosayo ndo bonsaris ko bwate gasi eri obwate na kina kwalindire mere mwasa gokora ndakoma to tarasoka izikonyerigie kubori na ryotamanye no ukuburwe gasi neganteke besana korona gichinga kye chenye kurense mu yachigosori ngana ya nyara ko benene mono na se etime ya Shabana FC ya twaro muyega na so muyego yo kabanege kombe kiriye kwana ngucha so mu governor no matekere Shabana ya bwe league governor ncha inarenge twaro chena muyego yo kanyara kubago koboro konde China arenge igento kia koronsa kune chiarero ige kunetense ya China barabara ndake bamuketi omuroberi ori sebate tandake siasa yengirete kerenga kyo muyego ori ase chinkwara chinyinge chiarenge tamangana siasa timanyanda kya yebirengere bya ombiri byandake semega bune yechigosori kakora siasa ko buchamono ko bwa chigosori ndemo tosikoligereria egento ndakwa na senga kiyo igoro yogo siego kwegete gya gute stadium kechikorosiwa myaka ebere ya etire getie kengia siege tunankorosi gukere nande bone getie kyo gosie gukere nkorosi gukere omo contractor oitwe gasi okorosi getie keria nere na indore ntigwe acha korosi getie ke tarete ko kerosi akore gya achagete ngia siege na ngosie gukere anda ke timaite na emeroberi erete getie tia erege kwara na bwate ngakiara ko kore gasi ngakiywe kahera takorete gasi iyo timatina yarenge byana enda ira nigwa akore gasi iyo gusura mu contract mu ngoba tukawuri bagakore gati gasi gati kare
ema itanda ke wona chide ema chanda ko barone ri ema chikona roro ya contract kerero rese ngenjo konyoro iruchiwe sa chinge kwa governor gotevana ki ya ebune contractor ndubate deni yao konda yo wate ite nene kwa waka de chinyinge mono mono to koleta monao chinge mono atarakora gasi because ingakireta na ekara contractor ko wata contractor okukole gasi elipi kwa manya wakano lakini bonoga omotebirina konyora twakoire chinyinge iyo koroki ekara twara gosomera mangana burning bills nkiye wetana onto bari bataraka no oyo kayaka nirito Hawate ba siasa niri nani chinjira ne chinge kone ntoranda ke komen omoteneri bwa mangana yo korosi ukwegeti kinyare ko bise ngencho abati utiriri mbona batete ko Shabana mono ko bwa last season lese yarenge NSL bako ne chitimu darajani gogo Migori round yeye na Taska FC Leopards ego chiko gosode na Gor Mahia Taska Gor Mahia KCB ndimu ki eraitu ndimu ki eraita Shabana chitimu Jones Taska Gor Mahia FC Kariobangi Sharks Eli Rabaite Mwancho muri ayonsipi yatoganya ke ligi ya FKF Premier League chako mutienyo ule vosi mutienyo gatano na gatatu gochio mweli ndidigira nyale ko bake gochaka ya FKF Premier League rero iga wono sali kune chiarero China omuti buno yorero China togende China okay ekero gwete Shabana kogwa mugavana we county nalinge naba MCA bande tali mangana Stali kibune chiarero muti buno yorero omwaka o 1976 ime ya China motenge chomo omokongi manigo kana oyote ugo ikabono stali kibune chiarero ko stali kemeronge bene sana isto muti nyota na kabere 1976 July on 28th omotenge chonigo yeta abantu chiri buchi mibere emeronge ne na babere 242,000 oyino motenge jota o kolekana ime ya China ogaita abantu bonse ekino gendo kyo kumugia kolekana China Ketebu kwekira bone iga abantu bagonye nabantu go ange chimiri chiri buchimi isato mba kwete kubwatka no motengecho asomwa ko 1976 July on 28 enara kolkanete pole gochia sabantu balikonde nyasaye dote abambu yamono kenya iganto bwati metengecho menge buneyo igotote abuna mbya mona senya saye timanyanda ke bali bakutobwati ensemerie metandao na kibarato ikere Nsemo ya Facebook Ndizi TV News the digital na bega nsemo ya YouTube na wote na Ndizi TV News to base kwa bagotobwati kwetera se website yetu na www.ndizitv.net Kurwa nsemo yechi gosoli nje ko kubuna ndemo Steven Captain 001 Ninyirabo na uliona kichibe chinero kichago ikira century wekira no akoro ku Petronira Mokeira litera na nchenkoro ko Vincent Onyancha